ХакНИИЯЛИ пӱӱл Тоғылах пайрамын 75 чылын таныхтапча. Ағаа чарыдылған ӧӧн пайрам, чоннар аразындағы форум, ӱртӱн айының 26-27 кӱннерінде иртер. Сағам ағаа тимненіс парча, теен устағҷы Валентина Тугужекова хабарҷыларнаң тоғазығ тузында. Істезіг институды Илбек Ада чаа тузында азылған. 31 июльда 1944 чылда РСФСР-ның чон комиссарының пастағы чарадии алылған. Ол сын чааҷыннарны иң пастап Николай Доможаков тутхан, ол пастағы устағҷы. Аның орнына килген Степан Ултургашев. Пӱӱн институт пазында турча читінҷі кізі, 75 чыл аразына пастағы ипчі. Істезіг учреждениезі чыл сай наука чыындыларын, монографиялар сығарча, аймах проекттер пазып толдырча, экспедициялар иртірче. Пӱӱл от айында Шира аймаанда хакас тілінең палғалыстығ істезіг иртірген. Аалдағы чуртапчатхан кізілер анкетирование иртіргебіс, интервью алғабыс, сағынчабыс. Ам пу материал тимнелче. Сағынчабыс, сентябрь алай октябрь айда сылтар полар. Хакасиядағы істезіг институды Монако княжестводағы пурунғы антропология музейінең хаҷаннаң палғалыс тутча. Андартын Хакасиязар француз Жером Магай кил парча. Мындағы учёныйларнаң хада ол хая тастарының сырын, кізіні, чир оңдай кибірлерні істезіп, 15 чыл айға салды. Моол чирінде андағ тоғысты 18 чыл апар парир. Пістің аалҷылар мында, французтар, княжество Монакодар. Анда пар музей антропологии, істесчелер. Пу пурунғы чол, мының алнында анда кізілер чуртааннар. Олар килділер мында, істесчелер, пу сырлар, мының алнында, ну, охра, андағ сырларды хайди тузаланҷаңнар, хайдағ, ниме, материал, хайди аны, ол сырларды, ну, ал полҷаңнар, ит полҷаңнар чізе. Чапсых аалҷы Моол чиріндегі археология экспедициязының танығларынаң хынып ӱлескен. Анда учёныйлар улуғ кӱргенні хазып алғаннар. Аның ӱлиин кӧзіт пирер ӱчӱн кидең 500-че сом идерге киліскен. Амғы технологиялар хабазиинаң тоғысты уғаа тӱзімніг апарарға чарир. Пӱӱл чайғыда ла 200-че хумартхы ис-пай пічікке киріл парған.